Tong me makabu. Ang tuh di kipi kalau kebrok tabu na pun lupa. Horo mumutru cai. Engkau sore rono nasi biar. Kayaknya musuhnya. Sore ang kering kita kau kerja buma bosor aja kakak. Gimana? Ang saya jinai saranai. Engkau ang saya tahu mau kayak apa? Sore rono nasi kayak. Ang tipu tong ini ya. Asuno. Nogo orang siapa yang bangun? Kita tuh coba di dokter kaham bay. Purungan dibagai. Babu, Nogo orang tuh an babu sorry Hamya. Dokter kaham purungan dibagai. Rang kok tak kung di coba di. Kapang ni takok tay bukok jong hai nok bor news mangpling bukak tay norok no mangplik tuwi ma pheuka belai kheno khas hajak nai te khayok jak nai mangplik au tipra sarok oba haikino duku kosto kaigya nukhungo jingjal kaigya sal phagya hangkono tangai tei sanani haikaba nukhungo ajimung khlainani haikaba busabuti rokno boba haike kolokotor khlaiei kaham khlai tlang mano nei wan suglai mani Aw, obahanyo koroksa, nukhungo, ajinai borok se, tangnai borok se, tabuk thongrok kelai tongkha hingke, ajinai sabo aji sinai bong nukhungo. Tei bini logini bo, tag bihik bo kerikya, sungsaron ya kerik thangka, ketabuk, busak korok no, tui tong jajau, norok nukhna background no, beri mamang korok no. Go serai rok ni tabuk rung serung nani tanani borok ni life tamung senai tak bu pasau bahai thongrok kelai tong hongke sao talpi kelai senai buma bukerei o dukhuni kog rok no o mokol ni mukti rok no tini husanani bagai tei social media o phunungnani bagai joto luko rok no tini nokbor news mangpling no borok ringma bai tei phunuknani jeng phaimani bai abahanyon joto lukorok no rangchani takuk tei bukuk chong no bini kothoma tam bobo haike bo thongrok kelai tongnani nangkha o kok rok no ruksawi ang bobai koklam salainai norok nai tong ni sagari nini bumung tamo Ani bung Sanjoy de Burma. umorok busu Umur 48. 48 kami rokhe Kami ke yang sutar murah. Tanang ke bisram gonjo. Engkau blok ke sorry lang. tam mani nani rugi Mo dokter najak pura ko oceanografi rok khlaijak bai nai najak mani. Engke liver simi kisa problem khatani ni sao. Engke dokter najak ha. Abo GB ni. GB ni dokter medical dokter abo Gautam Bumik. Engke bo najak ha. Engke ani joli se rogasan serious engke bano GB hospital boarding ngi di hengkamu. Engke bo sao ni na bo tai kut nangya. Ang je bithi sir mane. Abo sai chongri regular. Hega thangan nai. Engke yang bo phului mane jala bai tongmaya. eno o bithi no nang pura da pairi ka saka Prai 15 दिन हैसा खा saka 15 दिन छौं होंके के अब बहुत तर mani busuk balukha 15 din अंगवानी हिंके 15 दिन अंगवानी बो 15 दिन नो emne ha bohok phuli chai da phai बहुत फुली जाय को मा हिंगी pam ruma hai ke phaitya पामर मा हिके नि तंग था हिंके खुबै फुरुसिमी किसा आराम नाउ हिंके खिवो कसम जैसे काम फंसा दे कसम के खिव hai sitana suko sutimaro ke bahai सदिमा निके किसा कर्मले ले हिंगा डाक्टर न साव नि साव किसा जन्दिस दङ हैना jondis bithi ro ke saka जन्दिस बिथि मियानि सिमी चाइ दङ मियानि सिमी जन्दिस बिथि तु बिहिने चाइ दङ emne tamung mani je phuli mani abo rugi tamo hunjaga bo म के डाक्टर के साव दिन फेटी लिवर हैना liver mane damage
liver kisa damage khani ni sao moilang to khata omni bagi obo hayin khata na ingku doctor rogo je sak khamnog rogo je thangmani korong busuk jaga thangka korong busuk ja ang mo hengano chaise maya tangke je a je naijak mana sungta o private naijak mana asung jibiu soguya ko private naijak hata rang puisa rogle busuk baikya rang puisa engke to kobangmon baikya ani bike book ma phal baikya bike book ma phalka ingke tam phalka tadi jaga kisa tomo ba jaga no phalimar kha ingke ke ko nokni ani gas cylinder tongmani afar ma phal baikya mobile bo tongmani a mobile ma phal baikya tabung ke kichaman griya to phone se mane kulugliya kuluya ingke no khungo ke tangnai tuinai sabo nung da ang mangno nung ma jinai ingke ni logini ke bo angke ke bosor kasa kha thimani tui thanga tamgui thimani bo angke ke horcha ke thiu ustuk pungui thike ingke busaka khorop sini mangnei kasa karan bumung ka koribi yang kusun bumung ke jumi boro poda poribeke masa kelas mana takle bur dekhle ka tema sange kelas pro ingke abona angke osore no na ke ko rogom drit kangya ta boro school lo thang ma to iko ang Hamya ba songsu wicharan kichimisa thangimi yang tongjaba yeto borobo in takub khoro gana gini kharije grai tabu bolte no orkus grai sangsimin noksa norusimi noksa songoi suknai rok kebo krita talpi khani ro grai ko o wajuju o ko dolo phagenge ke borok songoi rok kalang thango mai rok mui rok ya ba kena ko cosmos to solima tong jaga ta nang tini social media je nukjangna nangmani tamni bagai nukjangna ni nangkha lukorokno nang tam ko kusar mu ang ani tipra hastene jota tipra sarana khuluma taisi ba ya pro angke kisa ani kisa suba jabai sri ano subai kisa suba khanke norong belai ke norna आशीर्वाद bai ang asa ho ang hamnai nanya norok khlai mangkhana norok tamni saka Sanjoy aw bini bohok nainai di balloon mane pam ruoi mane kotor mang ma hai tor sai tongkha angke yak te khai bebang chikon ngai bebang ram sawoi tabuk chai ngai mania nukhungo ajimung krei angke tabuk thongrok klai tongnani nangkha angke tabuk bo sajajaka mokoli muktu yoroi tongo khaka mui tongo tang nukhungo ajinai krei busabuti rongno babo hake rungnog rogo rohoroi pori rsinai kolokotor khlai sinai bini busarongno bo doctor engineer khlainani hini wansuk tongmani o imang rok successful dengno tabuk Sanjoy tabuk kabjak hopung sapung busani mokhang nasigoi rangsang takuk tai bukhuk chong obahain nokbor news mangpling bukhakti bo norok no kobogo tei tabuk takuk Sanjoy bo kobogo norok jotono khoksa khongnai khlaiye bini sak Hamya je phuli ui tongmani treatment khlainani haikobo doctor kahambai naijaknani bagoi bono kisisa jotono thansa khlaiye jotono kisa misa chuba laye bini account bini account chung number ok riwano sini tv ni screen no norok ayang tin chubana khlaidi haika bini gp number ok tongkhoba chung ayang screen rok riwano ta ayang tin norok chubana ni khlaidi sini takuk Sanjoy no nung ang jotono thansa ke chuba laikha hangkache bini tabuk thongrok klai tongmani bohok phuli tongmani bo treatment khlaimanai hamnai busabuti rok no tui duloi kaham rungnogo rohori busabuti rok no kolokotor khlaimanai tak mokoli mukti klai tongo bisina wo mai tilaya
bwsarokno bo bahai nukti khainai tabo kokni kogo bo langma choi thangka angke bwsarokni bo bahai thinang swnai belai khe wano ma singcha bo obono tabo kwthang chongso sagono bono doctor kaham bai phunugui bahai ke manya bo nei nung ang jotono chuba layei phan baksa khlaiei jotono chuba lainani khlailainya nangnai bono chini takuk Sanjoy no aw bini bwsarok bai bang kicha koklam sainai dos hagari nungla okra ba bung tang tumo Kora bidebar ma. nini babuno norok khamruna da musu khamruna musungo norok kosto tonggo khetana bini ni majo masaka Masaya ko. masaya kho school lokre thangnro Babu sari Hamya thangmaya asuk. thangmaya lukorongno nung tamu koboknai tom sanai ni babuni bagge Lukorongna ang jotono sanam. Lukorongna ang jotono sanam musunggo ani babu le sari Hamya khoksa khongni kisa suba bujabadi. nin le nin bung le Anju min debru ma. nunglo tamu kesarnai lukorokno tam sanai nung tam sanai ani babuni bagge kisa suba baji nungja sanai nung dosadi Ani babu kisa suba berbagi. bwsak khorok nei borokni mane tahna klai belai kheno bwkhao khakamani bagui bufano bo hai klaijak nukmani bagui kok phaiyangi tongkha belai kheno mokoli mukti yoljak aw bwsak khorok ni sajajak kha joto lukorokno no ani babuno norok chuba jabai de kisa khairogui borokni thinang tabuk tamungnai bwrui mamang sela borok boya borok sela bwsa boya bini khorokno no bwrui borokni thinang live rok tamung snai oban ching koi nokbor news mangpling bwkhaktei joto rangchani takuk tai bukuk chong hasteni ha kotor hasteni obo haikeno joto lukorokno obo haike bono जों सुबालायोनो बिनि एकाउन्टआव नों आं सुबालायखांखोसो बिनि सा खामनाय बिनि नुखुंबो माने जासानाय आबोसो गुबै कक ओमफ्राय बिनि बथासिं कक सामानि बिनि मालमाता ओंथों जागा ओंथों बाइक ओंथों बे बागनो मा फालबाय खेफो तो फानोसे रां सिकुलुगलिया बेलायखे वानो मा सिंसा बोसोरावले रां नांनो न abo doctor thangke silchoro thanani to angke बोसोराव नांनो angke अनुमान hingke aro thangke saimansi na doctor rok गारि रक बायबो थानां माबा आबोन बोसोराव नांनो emneke अनुमान haino lakaisa rok hairok phana ma ke ba लकाइसा रक after asoro no nandr manga ke ba beleke hambai joton tibra sarong no ma ruta bono sak nainani joto lukorokni je ashibad bai hamjakmung bai norok chuba khangke lakni se uporongano phiaba borok thanglai chuklainani nango mal khongrok talangmani nango himui to thangmaya silchar haikaba nini tabuk phatar tirprano yakare phatoro rohnani hingke kuno dino himui thangmaya hingke mal khongrok nangnai hingke mal khongrok bai thanani flight dog bai thanani ke bwsrok rang mari nang hingke lakni sei uporok nangno praino 2-3 lakh nangnai bini hamnani thanglai chuklaina bai hingke belai khe wano ma singcha o rang rok tabu grini bagui nukhungo ajinai bo groi jaga bo kochok bai kya bike bo kochok bai kya bini mal mata tongmani bebak no ma phalka to phancha hamya ni bagui tabuk lukorong ni thaniwo mokolni mukti bai kengti bai khlaiei yak jor khlainani nangkha boro chuba su sanani nangkha social media rogo phaiei sanani lasiwo lasiphono yogliya bo bini obo haing tongma bagui nangi tongma bagui bo nukjangmani nangkha obo hanyo sini takuk Sanjoy no जों bobo haike muthangai manai bobo haike chuba khangke bini sak khamui phainai abo nung ang jotono sak thalaino o kami to norok khana kana obo bolok hangko churilam hani bolo na
bolok hingke churilam hingke yango kami hingke ba bini kami gana kaisa hati tongo sunta mura sutra mura tai ko o hati gana ono bini bisi chalia mane gana chacha ono ajagan norok hati bazar khayuna sanga jagan bazar o sunta mura je hati ono borok bazar soba mane hati rok khlaita gana no oro phai sing pai kya no bini nok hugrok jaga sai manai tei phai manai bini nokung tui norok direct phai bo bini nokung chuba phai manai tei norok online tibu chuba hori manai phanya musung ka hangke ba dadak sidak bo kok sawoi chuba nani musung ka hangke ba bini nokung phai nai phedi bini nokung belai kina hamya kichik michik wati pamti kalajak bini songnani nogrok bebak no ligi sigi wati rok kalai tongo nukha hangke norok mokolni mukti yorna o tai kaisa kok obo kisa pogoi tongkha kesar mazaro ma sachinaikha paitha gopono bo ongkha tirfrani great singer norok bumung saka hangke norok blaikena hamjagano tei tongthokjagano tei khatunggono sungchano yakrai thangka radio artist durdorshoni tei famous singer Chira Kumar Debbormani Bwsla bongkha nung Chira Kumar Rwchapnani Bwsla da bin Bwsla no jo angkhe joto no korata nung joto ni okra nong joma kojuna sini jama selamangnai buri masa beng kai bekya buri nyong kai telung ro kai ro ka salita bari ke kei ke to ko no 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 paraga nani no kaja kha anor khraiman kana bongkha radio artist hai ko durdorshan nogo rwchapnai sini ekdom rwchap kwrwng no borom gnang Chira Kumar sungsarno yakrai thangka bini Bwsla bo tabuk thongro klai tongmani nango gnorok khnaiman kana jotono phan baksa khlaioi thancha khlaioi jotono chubalai bono obosai norok no koyu tinin mangpili omsuk jor ting situng nai tongnai rangchani takhuk tai buhuk chongno paithago jotono hambai khulumka.